songno chubanani bagwi bo tabuk Agartala bini posting ya phano Khumulwng, Khumulwng bo tabuk sajagwi tongo chini Poddo Kumar Debbarma, tei oroni branch manager Prashant, tei onno bank ni officers, joto oro sub zonal ni chairman chini Paritosh Babu, kwbangma school ni headmaster, tei kwbangma jara oro jara sorkarni kormochari rok, norokno belai belai hambai, tei kwbangma elakani phainai rokno hambai maro. Chwng jotono sai mano, ekta jati bo jodi development wngnani thangkha hwnkhe, bini prothom sottono rang. Ha sakao rang sara kebo banchiwi maya. Rang bahai khe phainai, rang bahai khe ajinai, amoni swkang nini development. Development, nwng development ma khainai, lama ma khaiganai. Sudu montri chakha, MLA chakha, abo bai ya. Chini first work, chwng commitment rijak, public no commitment. Chwng Bidhan Sabha o thangwi nai, chwng oath taking ma khaio. Bharat Songbidan ni, pobitro Songbidan o romwi swmai ma tongo. Ang jonogonni vote bai pass khai thangwi ang jonogonni seba khlainai. Aro chwng hai khe saya, ang MLA montri wngkhai quarter o thuwi jesa khe bai lengprai phai tongnai hini swmai tangya. O hakim rok sable hai se deba, ami jaha bolibo soitto bolibo, soitto sara mitha bolibo na hini swmai tang hai. Kintu ulta tangkhai ta wngliya, ami jaha bolibo mitha sara soitto bolibo na, a kokno saimaliya ble na. Hwnkhe chini tini oro je tongnai rok, omono chini commitment. Number one, oro tamo khaikha sikha, education, PM Shri, 15 crores, oro tabuk je 15 crores ni tabuk nok tangunai, hostel tangunai. Ang jokhon MLA tongphuru, ami jokhon MLA chilam, aphuru oro high school khulogwi klangkha. Ishanpuro hostel khuloka, 12 school khuloka, madhyamik porikha center khuloka. Chini MLA phaiwi kwtal kwtal poriborton. Ei je tini saheb, tini sao chini DM saheb. Ei je oro o, oro kaisa je fire service gari kwchak nungmani, abo keboni obodan ya. Tini chini MLA ni, MLA ni obodan, bo tabo MLA tongphrubo, ta montri tongphrubo, montri no bo torjakya. Montri boso, ami montri boro kotha, ami montrike ami patta dei na, kintu ami kajke patta dei. Ei je oro prai 2.5 koti takani oroni bekar, elakani bekar rokno ei bank subida ni khe bekar rok oro stall mannai, oroni bank loan nanai, time to time rang sunai, oro duita, tinta moto tongo hostel, oroni loan nanai, manwi painai, oroni bazar, Sunaram bazar tongo, omo hai khe continue je tini oro je ekta birat ekta kormojoggo. Tini Sunaram industry to Ratanpur Khowai Dharmanagar ni lama, ei lama tini chini DM saheb emon sahajyo khaikha chwngno. Tini oro national highway, state highway, international ni ekdom pura market khuluknani bagwi dagiao ekta birat ekta chinta khlaijak. Bazar, mane joto bazar khlai mano, toto investment khlai mano, nwng oro joto insurance khlai mano. Ang jokhon prothom 1987 ani prothom bank boi khlaimani State Bank, PLA House, তখন লোক ছিল না, তখন অনেক অনেক লোক, মানে সংখ্যায় কম। আমি যখন এমএলএ ছিলাম, তখন মাত্র 1200 টাকা আমাদের অনারিয়াম, আমি 300 টাকা জমা দিয়াই। আমার বাড়ির লোক অনেকে আমারে বকে, "তুমি 900 টাকা দিয়ে কি খাইবো? আর বাকি টাকা কই?" আমি কই না। আমার এমএলএ যখন শেষ, তখনই তার টাকা নিয়ে আইছি, aphuru matro bwswk 1700। Ei bajot ekhon MLA ni beton bwswk? MLA ni beton ang matro 1700 ani tamthai bono pension, kintu ekhon amar pension 66,000। Ami bojuri boli, MLA ni boro onek gari gura chubana nango, oro rugi, oro sraddho, oro jekunu accident, hingke abo montri MLA no abono kisa bari rio. Hingke boni bagwi to insurance, tabuk chwngno sao, "Sir, ekta insurance koren." Yakung baikhai, accident wngkhai, osusto wngkhai, chai kito hoise, ar kito hoise mane, bank mane ekta ya, multi purpose. Oro je SHG, tini oro saka chini Thaisingo, oro norok nong korinai, oro to check rijaknai, oro ta romni dakari, pigari, aborokno bahai khe chwng development khainai. শুধু ডেভেলপমেন্ট, শুধু চাকরি দিয়ে ডেভেলপমেন্ট হয় না। শুধু রাবার বাগান করে শুধু ডেভেলপমেন্ট হয় না। Nini rubber bagan ni je rubber je latex, ba nini aron je nwng je phalmani, dino nwng jodi income 1000 khlaikai, nwng 300 taka oro joma ridi. Nini bwsa jokhon doctor porinai, jokhon engineer wngnai, twrwk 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 nini je ei je self support, financial je self support ni chintong thangkha, keboni yago thangwi nai, ano rin ni bagwi nwng thanangliya tai. Chwng joto rang mano, chwng onek rin ni rang income khaio, tamo khai puila ekdom age bari ghor toiri kore loi, birat ghor, kintu dekha gese tam nukha nok paimiya, ghor ses korte pare na, ar taka nai. Kintu sutu sutu chikon chikon khai chwng khai man bwle na. Jara industrial jara khainai rok, ei je risa Kolkata ni phaio, o risa samni Tiprasa rokni, boro production wng Guwahati, boro production wng Guwahati, Kolkata, rignai. Obo jori chwng oro je oro industry tongo, industry. Ei elakar nam hocche industry. Ei industry oro joto khlai mano. Ka omoni bagwi chwng taibo chwng dabi khainai, mane ekdom twrwk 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 rastaghat, lama, tabuk oro bibhinno jater gach, kintu durbhagyo, chini kwpal hamya, chini borok naimanya, eto khoros kore gach laganor poreo ratre ondhokare gach tule niya jai. Oroni, oro je jat kahamni buphang, oro kwbangma scenery khaijaknai je mane abo saboni khoti wngnai, saboni khoti wngnai, khoti nini ani wngnai, khoroksani bagwi, khoroknwini bagwi elaka nosto khaimaya. Jar karone tini oro teibo chwng saima TSR camp ek somoy chiloi na, উঠে গেছে, এখানে আইন শৃঙ্খলা যেহেতু অবনতি, তারপরেও ব্যাংক যেখানে নতুন করে টিএসআর ক্যাম্প, অনেকে বলে, "আরে এসপি দিয়ে কি হবে?" আরে এসপিদের সঙ্গে থাকবে টিএসআর। এই যে একটা বিশাল ব্যাপার, ডক্টর বিশাল কুমার নয়, এটা একটা বিশাল একটা, এখানে মাল্টি মানে বিশাল ডেভেলপমেন্ট। এই যে ব্রিজ, এই যে নতুন করে কয় কোটি টাকার ব্রিজ, 6 ক্রোর, 6 কোটি টাকা ni Montola. Ei je ekhane bishal obo hamtwino, omo hai khe thangkha Ratanpur, Ratanpur ni pore Khowai, Khowai ni pore suja Dharmanagar, Delhi tak. Ei je bokhorok, age to sudu Inqilab Jindabad, misil meeting ma khaina, abo ya tabuk development nangna hai se. Bono mane business number one wngna nangnai. Aboni bagwino tabuk chini oro jara IAS officer rok, bongni rajyo, tini oro chini je Poddar saheb, bongni aro onek jotesto development kha, kintu tabuk chwng sao, rajyo no sao, rajyo sorkar no, শহরে উন্নয়ন করলে হবে না, গ্রাম উন্নয়ন করতে হবে। গ্রাম উন্নয়ন করতে গেলে প্রথমে রাস্তাঘাট, পানীয় জল, তারপরে বিদ্যুৎ, তারপরে এই যে সুযোগ সুবিধা, এই সুযোগ সুবিধা no norok chwng ma khainai. অনেকে বলে, "স্যার, আমরারে মদের দোকান দাও।" Ar modor dogan diya, sir, mod khaile oiboni? Chuwak nwng tongkhai nangnai, buini aro Agartala chuwak dogan kwrwikha. Kintu aro to ekta system tongla. Boni bagwi ekdom development khaina khai prothom peace, shanti. Elaka o kuno chini oro je branch manager ba chini oroni jara cashier ba oroni sub staff kwbangma tongnai, borok bai chini somporko, chini bebohar, behavior ekdom kaham wngna nangnai. Ebong twrwk twrwk je somosto chini school, aro jara to hostel, aro ani aro to ADC ni AIS office, tarpor ani oro hostel, borokni je account rok oro twrwk twrwk khulokha hwnkhe nai naidi ekta bosorni bisingono chini mo Sankhola branch Tripura ni bo kaisa bumung nai. Ekta record poriman wngnai. Nini Katlamara, Sundurtila, Poschim keno Simna, tarpor nini yango omaki Isanpur tei Kolagasia, nini pura elakani borok. Ei to jati upojati, aro je milon mane tamba, chwng jebhabe Mohanpur State Bank o khaprum thango, ta borok bo khaprum phainai, bongni rang bo hamnai, regani rang hamnai, 12 ni rang hamnai, old age pension ni rang hamnai, loan ni rang hamnai, beton ni rang hamnai, ke o jaga no chwng safe ma tongnai, safe. Boni bagwi tai bara kok saya, hai na hai, chini borom gwnang montri no belai belai kheno energetic, jotoni nogo nogo mungsa khlai ri maya phano, norok jotono sai mano, tai sai yokya. Jokhon oro natural calamities jokhon wngphuru, jokhon oro nok huk bai baikha, oro jokhon kothor klaikha, nok baikha, oro sapung sapung jotoni se highest, highest oro bo, oroni public rokno saijo khaikha. Oro saijo khaikha je oroni je borokni je sujog subida je manmani, central government ni, state government ni je omo hai durjogpurno abahawa somoyo je chubamung manmani, abo orono first. Jotono taisa hambai, tai norok jotono chuba baidi, jotono bank boi khaidi hinwi nongni bo upokar wngnai hinwi sawi tai oro phainairokno jotono hambai ri ani kok. Orono paikha, rwchapmung sumung tongo, norok ta kutul jabaidi, kisa misa chwng chap charinai kwtwi rok do, khulumbaikha.